Siya kahihiyan sa akin ito. Matas-matas ko ha, walang TL dito ha. Alam mo na, PFPN yun. Kaya ka nagulog ako sa uli. 1 minute ha, exercise. Pagkahatol. Oo nga pala. Ready, set, go! Ay kahit ano, kahit di kami sabay. Oo, sige lang. So, paharap. Patuan. Paharap pa side. Gusto mo. Dito na, bastard na yan. Game. Sige na, dali. Go, Barry. Go, Mamu. Go. Jump and jump. Oh. O, sige. Pakatuhod. Pakatuhod. Hindi ko magkumanta. Okay. Ulit. Ready, dali. Paa. Hoy, cheer naman kayo. Go. Dali. Talaga Isa pa. Isa pa. Wala kasi yung paa. Okay na.